pherangke do-an atum tame ladak kepha 18 lapen ningkan 2024, 10/8/2024 August achiklo. Pini arni kangsam apor jasemet itum kepha nangkok alamthe ke puthot arnisi nelitum throk arni nelitum pherangke amei dolo. Lapen haladak nelitum program lapu speaker atum pen asapso apor ka-adjust un-e pen ajok nelitum phapon un-edetlo, lasi pini abangke laso aputhaksi nelitum puthot peklar ponthupo. Lasi lalo, non nelitum jasemet panel discussion on Sixth Schedule and Autonomous State and 125th Amendment Bill. Laso aputhaksi nelitum chethan chimum ponji. Lasi adim abangke lahenlo, Farmer Growth Center, la State Bank, ladak State Bank pen part cholote la nelitum theklongji. Hadaksi a-venue ilitum pithiklo, lapen apor abangke porphai 10 adap, dei, 10 AM pen arni kangsam 5 PM ansi nelitum hot ponlo. Lasi ladak nelitum partiality kavedetji aphan, plakvi ka, plakvong kavedetji aphan, political party atum aphan an ta chopha ponlo. Inut inut alangtum resource person ahisap nangkachetoidunji aphansi nelitum lo pele pon-etlo. Non arni kangsamsi nelitum keron dam lo kipidam abangke petang ponlo, lapen NC Hills pen tame nelitum chopha ponlo, Dimasa Asong Japo aphan, hadak pen ta nelitum inut pha ponlo, lapen High Court advocate doji, alangliphan tame lo pele-etlo, alangli ta nangchetongdunji laso. Lasi ilitum non Karbi Anglong arat atum chini nangji, athe non la 125th labangso constitution kangchap thuvoi along ilitum Autonomous Council 10 do North East along, la 10 atum aphan ta labangso a-bill jongsi akeheno a-clause amokha, article amokha pilut pondetlo pulo tangte ilitum aphan kanahok thetangji. Lasi laso 125th Constitution Amendment along kopi pima akeme, kopi pima akeheno, black and white, aki-ik lapen akelok kepangthek pemeji aphansi nelitum labangso krekethom abangke, nelitum la panel discussion abangke pha ponlo. Lapen ladak nelitum puthot kipu kangtung ba kachiningri kangtung abangke lahenlo, ladak student organization do Karbi Anglong arlo, lapen social organization atum ta do, latum aphan tame, alangtum aphan ladak through media hoi pen, pherangke hoi pen tame nelitum alangtum aphan tame pha ponlo, krekethom arni nangchetongdun vekji aphan. Athe labangso a-discussion mate labangso 125th Amendment Bill along abangke lahenlo, ilitum rat chari asong abangke pini do penap ave. Lapen nangchelar bomji lake komatsi keme abangphu ma, lasi chari pon bomji apotsi non abangke ilitum kachini nangji abangke lahenlo, lake khei alam binak. Khei alam binak apotsi lake komane a-party aphan ke rore detji pu alam avelo, aron binak apot lo ke itip jongsi akeheno alo kepepass lo pulo tangte lake mo kevangjilang a-ove aphan ta lake isi here meme mate kevir anatthu si itum aphan nangjapon rongpo. Lasi labangso amendment bill aputhak abangke chini pemesi keheno a-clause, a-section, a-paragraph an abangke rectify nangji ba ilitum haladak pechok thu nangji, kali pulo tangte itum pechok un longledet nangji. Lahenlo nelitum klardak pen nelitum Sixth Schedule Implementation Committee pen pherangke atum aphan kepha pon ke. Jasemet laso arni nanglitum so discussion along kopi a-topics pensi jasemet nangtum ponji lapen komat ma asong aphan political chari asong komat ma si non kepajutang ma laso along than-i. Ahok lo, la 125th Constitution Amendment aputhak abangke lahenlo, lake All India lo ka-amend ji ke, setame ilitum ke state longledet lang mati dei. Lasi District Council under si itum ke dokok long apotsi ladak itum District Council arlo kopi pima la Sixth Schedule pensi non kechari bom lang apot haladak ilitum aphan akeheno ahormu dokok apotsi halahai kepachokji abang ilitum klem pon nangkok. Laso aputhaksi la 125th alongsi do-etlo alam abangke. Ladak Sixth Schedule jongsi amend lo pulo tangte mo Autonomous State kehangji aphan ta ilitum ajakong kavedet ason mandetji. Lasi lahai aputhaksi la 125th alongsi do-etlo. Abinong-et abangke Sixth Schedule ta ladaksi lut ponlo, 125th alongsi lut ponlo. So, for example, seat kepabat kadokave an ladaksi do-etlo. Lalo. Lapen non rat chari asong aphan nelitum court alo pen kepale tang lahenlo, ASDC aphan ta nelitum pele ponlo, lapen Congress atum aphan ta pele ponlo, lapen CPIML atum aphan ta pele ponlo, lapen non kepidunsi lake BJP atum aphan ta nelitum pele ponlo. Lasi partiality avedet nangji pu aputhaksi nelitum rat chari asong atum aphan anta pele ponlo, chopha ponlo. Lapen nelitum APHLC aphan ta pha ponlo. Akehai Sar J I Kathar aphan tame lo pele ponlo, alangliphan tame. Lalo. Lapen angtan pen abang ke lahenlo, non amat NC Hills pen doji, inut doji, Songjapo lapen ex MLA atum ta nangchetongdunji pusi puthot birta nangpithu. Ex MLA. Oh, lapen JACAS atum aphan ta pele ponlo lo, alangtum aphan ta lo pele ponlo, lasi laso arni abang ilitum ake kelok alam abang chini peme nangji pusi alangtum aphan ta pele ponlo lapen e-ok epran mesen pulo tangte nangchetongdunji pusi alangli pen ta lamthe paklang pon. Ladak isi nelitum lo ke lahin lahin Nepali lapon-edetlo sitame through social media pensi puthot la hamphang asong lapen lo charli asong atum do-an sitame lapen rat Karbi Anglong arat do-an aphan tame nelitum through pherangke pensi nelitum kachiningri pon, nangchetongdunvekji aphansi pachini pon.